Hey, gooden Dach. Hey, nu sent wie wada trigj no dise Rieej korte Videos, waut ekj moaken doo von daut Evangelium. Ekj doo 10 Wieed brucken, om een bät daut Evangelium erkjlären, wiels daut es werkjlich soo leicht, daut et wurscht kjennen en 10 Wieed sennen. Un soo, wan du must waut hieren von waut ekj räden doo, von woo leicht daut Evangelium werkjlich es un waut et werkjlich meent, waut Leew meent, waut seelich meent, waut eent met Gott meent un waut Vejäwunk es. Un daut es waut ekj aul von vetalt hab. Un daut latste Mol vetald ekj von daut wie eent met Gott sent, daut wie sent soo jebungen met eent met Gott, soo aus een bät Iesa waut toop jebreist es. Oba wan du daut jebreist es, dan hast du kjeen auleen to sennen, best eent met Gott. Soo foadich moakt hee de Oabeit, daut du eent. Un dit woat sea fein biepaussen von waut ekj vondoag well vetalen, von waut et meent, heilich sennen. Vondoag well ekj räden von heilich sennen. Ekj weet daut wie sent oppjewossen, wie sellen sea heilich sennen, wie sellen apoat sennen von de Welt. Un ekj well junt vondoag wiesen waut et werkjlich meent un waut Gott meent, daut hee heilich wia. Wan daut sajcht hia, daut en de Bibel, daut em Himmel wieren de Enjel un dee sajen: "Heilich, heilich es der Gott." Un soo wieda. Un dan Paulus vetalt dan, wie sellen heilich sennen, soo aus de Voda es. Un dan soo, waut meenen wie doamet? Hee meent daut soo wiet, wie sellen nich met de Welt metgonen, wie sellen apoat sennen. Dee Menschen, dee sajen, waut daut Wuat heilich meent, daut meent, daut es rein un daut saul apoat. Wie sellen ons proowen rein to hoolen, nich? Wie sellen ons nich loten schwiensch moaken, wie sellen ons nich loten beseibren von de Welt. Un sellen nich soo loten aus de Welt, sellen met aundasch loten. Wie sellen ons veleicht een bät aundasch auntrakjen, ooda sellen een bät aundasch oppstalen. Soo, ekj well vondoag een bät erkjlären, waut daut werkjlich meent un waut de Bibel doavon räden deit. Soo, ekj well aunfangen von en 1. Timotäus, wäajen daut Buak Timotäus wia jeschräwen von Paulus un hee schrift to Timothy. Daut wia een junga Maun un hee schrift sea wichtje Dinja. Un hia sent waut Dinja en dit Buak, waut Paulus sea wichtich wia. Un hee deed am woarnen, von dise Menschen mank wieren, hee saul oppaussen daut dee. Oba no waut saul hee oppaussen? Wie sent emma jelieet, wie sellen sea oppaussen, daut wie nich woaren soo woaren aus de Welt. Sellen sea oppaussen. Ieescht emol, ekj well nich spotten, oba ekj well bloos räden von waut ekj beläft hab, okay? Ieescht emol, aus wie en Mexiko, ekj sie von Durango, wie musten bloos met een Boge foaren. Wie musten bloos met een Pieedsboge foaren. Un wie wullen nu no eene Staut foaren, om met enkjeepen, wie kunnen nich opp een Highway foaren, wie sullen bie dän Wajch, bie sieden Highway, wäajen de Highway, daut wia de Wajch to de Hal, wia een breeda Wajch, wia een bosja Wajch, wie sullen opp dän Ieedwajch, opp dän schwoaren Wajch, opp dän stuckjen Wajch. Daut wia eene Lia. Okay, daut aundre wia, wie kunnen nich Gumreifen opp de Trakjtasch haben. Wie musten Stolräda haben. Soo wäajen, wie wellen nich soo aus de Welt, wäajen soo aus de Welt daut haft, daut es too leicht, wie motten daut schwoa haben. Daut saul opp Stolräda. Maun, daut stuckat. Ekj hab miene Rebben eefach meist gaunz utjeduckat un utjescheddat. Un onse Trakjtasch faulen gaunz uteneen un aules bruak twei. Un bloos wäajen, wie wellen heilich sennen, wie wellen apoat sennen von de Welt. Wie sellen nich, un wie wonen ut de Staut buten. Wie kunnen nich en de Staut wonen. Wie musten ut de Staut en eene Kolonie wonen, en een Darp, apoat von dise Menschen. Wie kunnen nich mank enlaundsche Menschen, mank Mexiko, ooda wua emma de Dietsche nu sent. Dee sent veleicht nu aul en Afrika. Ekj weet nich, wua dee nu sent hanjetrocken. Oba soo hab wie daut. Un soo hab wie daut noch emol jehiat. Wan daut opp eemol soo Leet aunfangt, wie kunnen nich hia rut han. Soo, wie brochten hia rut en de Darp un de Menschen worden doll un grulen sikj wajch un trocken wajch no Paraguay un no Campeche, ooda doa wua en de Kolonien, wua doa nich Hydro wia. Wäajen dee hauden Angst, wie wieren too weltlich, wie wieren too weltlich worden. Soo, wie wellen heilich sennen, wie wellen apoat bliewen. Daut Läwen, de Bibel sajcht, wie sellen heilich un dan sell wie fuat bliewen von Dinja. Okay, daut es eena, wua wie waut wussten, dan es noch disen Wajch, waut Menschen erkjlären, daut wie heilich sent. Dee meenen, wie sellen apoat sennen, wie läwen en de Welt, wie brucken nich apoat sennen von, wie wellen nich utkjleiwen von de Welt. Soo aus de Dietsche, dee sent noch emma utjekjleift von de Dinja en de Welt. Wan de Menschen, wan de Dietsche mol wudden sennen opp eene Städ jebläwen un hauden jeläft un hauden, wieren doawäajen em Gloowen jeläft un uk doawäajen mank Menschen. Ekj jleew, de Dietsche wudden äa ieejnet Launt nu aul haben. Wudden Launt sennen, waut bloos Dietsche äat wia. Plautdietsche Menschen. Waut wudden kjeen, daut wudden kjeen Presidents, wudden gaunzet Launt kjeen Ram, bloos, von dän bloos nich hauden en Tiet utjekjleift. Okay, ekj weet daut en väl Joaren trigj, veleicht 200 ooda 100 Joa trigj, mau, doa hauden eene Uasoak toom Utkjleiwen von daut Launt, wäajen de Menschen wullen an doot moaken. Okay, oba nu kjleiwen see ut, nich wäajen dee wellen dee doot moaken, oba dee haben Angst, de Menschen woaren aunfangen, too weltlich to luten. Fangen sikj aun, aun Leibekjsen auntotrakjen, enne Städ Schlaubbekjsen. Okay? So, wan ekj aunfang, dan, you know, dan mott ekj to doa noch. Okay? Oba dit kjleeft nu, nich too väl deeden, too väl oppstunden, säden, wie wellen nich mea soo dit läwen, wie wellen leewa Gummireifen opp de Trakjtasch, ooda wie wellen een Truck foaren. Dan fungen dee aun uttokjleewen, dan fungen een Deel dee packen opp un trocken no een aundret Launt, wua dee kunnen fresch aunfangen, fresch äare Räajlen aunstalen un daut dee de Menschen kunnen, veleicht jesajcht, onschuldich hoolen, daut dee nich wisten, waut werkjlich enne Welt wia, un an vegrulen, an aungrulen, daut wan see wudden doa mank de Menschen, dee wudden veloaren gonen, okay? Doa kjemt et mol häa, wuarom de Dietsche mol soo daut doonen, okay? Von doa well ekj mol räden. Nu well ekj ieescht to Timotäus, doa haud Paulus uk Warnung. Doa haud uk Warnung, waut dee nich sull un waut dee sull oppaussen. Oba daut woat veleicht met aundasch hia, aus waut wie jewant sent, okay? En 1. Timotäus 4, Varsch 1 sajcht hee: "De Jeist sajcht sea dietlich, daut en de latste Tiet eenje vom Gloowen auffaulen woaren." En de latste Tiet, ne, ekj jleew, de latste Tiet es von de Tiet von Christus, von Jesus kjeem. En Oolet Tastament sajcht daut, von de Jeist woat utjegoten en dise Welt, wan daut doa passieet en Pinjsten, doa kjeem de Jeist un kjeem en de Menschen nenn, dee waut en de Stow wieren. Un dan sajcht, daut woat, de Oolet Tastament sajcht, doa fangt de latste Tiet aun. Wie läwen nu, wie haben von dan aul en de latste Tiet jewont. Daut es nich nu, daut et nu mol soo oajch woat, daut läwen, nu sent wie en de latste Tiet. Daut haft aul, wie sent aul lang en de latste Tiet jewont, okay? Oba dan sajcht hee, dit es waut dee woaren auffaulen. Un dit es, dee woaren sikj vefierende Jeista un Lieren hoolen, dee von Soton staumen. Dee woaren Lieren aunnämen, waut dee von Soton staumen. Hee nant dee werkjlich Sotons Lieren von waut Paulus hia von rät. Un wan wie daut een bät wieda läsen, waut wieren de Lieren? Waut säden dee? No, dee deeden werkjlich beese Jeista proowen auntonämen un deeden Menschen dootmoaken, deeden aul daut Domste. Ooda deeden Gummireifen brucken un soo wieda, dän Truck foaren, dee rät nich mol von daut. Waut dee von rät, dee sajcht, dee sent soone Menschen, dee lieren, dee saust die nich befrieen, ooda dee saust soon Heljedach nich brucken, ooda dee saust soone Heljedach brucken. Paulus rät von, es woat, hee sajcht, doa woaren Menschen mank diene Grupp komen, dee woaren sajen, hey, du saust die heilich hoolen, oba nich met befrieen. Daut wia uk soo, daut sent veleicht nu mol 60 ooda 70 Joa trigj, wia enne Grupp, waut dee sea soont lieren deeden, dee säden, wan du west heilich sennen, du saust auleen bliewen un dien gaunzet Läwen hanjäwen fa Gott schaufen, nich mol die befrieen. Okay? Un dan, daut wia eent von de Lieren, waut dee mank, dee sullen sikj nich befrieen. Ooda dee säden, dee sullen nich soon Heljedach, ooda soon Heljedach brucken. Un doa säden, dee sullen, oh, du saust nich dän Heljedach fieren. Ooda de aundre, dee säden, oh, du motst, wie motten dise Heljedach fieren. Wan du nich deist disen Heljedach fieren, dan best veloaren. Dan best nich heilich. Wie motten eenen Dach heilja hoolen aus dän aundren. Un Sindach nich schaufen. Wudd een grootet Dinkj sennen mank de Dietsche. Paulus woarnt an un hee sajcht, wan de Menschen sajen, daut du motst dise Doag hoolen, heilich hoolen, un toom daut du woascht seelich woaren, ooda daut du woascht heilja sennen, doa sajcht, daut sent Sotons Lieren. Daut kjemt werkjlich von beese Jeista, daut jleeft hee. Doa sajcht, daut kjrichst du, wan du oppmoakst fa beese Jeista, wan du soone Lieren, wan du daut bemotten, daut Jesus es nich jenuach jewast, du motst noch dise Heljedach fieren, toom daut du woascht heilich sennen. Okay, ekj well nu en dän näakjsten Varsch gonen, un daut sajcht en 1. Tessalonicha 4, Varsch 30, Gott sien Wellen es dit, daut jie heilich läwen, daut jie junt von aule Hurarie frie hoolen. Daut es Gott sien Wellen. Gott sien Wellen, daut du saust heilich läwen. Un daut du saust von aule Hurarie frie hoolen. Okay, daut es Gott sien Wellen. Oba waut meent daut? Waut sajcht hee, daut du saust proowen heilich to läwen? Un dan uk sea proowen nich von de Hurarie mank dreien? Nä, daut sajcht, daut es Gott sien Wellen. Oba woo kjemt daut doaropp, daut du kaust heilich läwen? Nu woa ekj mol erkjlären, waut daut Wuat heilich werkjlich meent en de Bibel. En de Bibel, wan du sajchst, wan de Enjel säden, daut Gott es heilich, Gott es heilich. Woo, wia Gott soona, dee schauft, dee kjläft dee emma ut von de ieeschte Sind, ieescht woo wia, ooda von de ieeschte Dinja opp de Welt passieren, dan kjläft dee ut, ooda es du doawäajen heilich? Es hee heilich, wäajen dee helt sikj gaunz apoat von Menschen, wäajen de Menschen sent voll Sind un Gott es apoat von Menschen un es hee doawäajen heilich? Ooda wuarom es hee heilich? Es hee more important dan aundre Menschen, ooda waut? Gott es heilich, okay, daut Wuat heilich meent gaunz foadich, gaunz vollbrocht. Doa fält nuscht. Daut es werkjlich waut dee daut Wuat kaust brucken. Wan dee daut Wuat sajcht, ekj sie heilich, hast goot Aunkost jejäten, hast fein jejäten un gooden Drinkj jehaut, dan sajchst du, nu sie ekj heilich, ekj sie gaunz voll, ekj sie gaunz foadich, mie fält nuscht, mie fält nuscht mea, mie hungat nich mea, ekj sie gaunz voll. Okay, daut es waut Gott, Gott es voll, hee es gaunz foadich, am fält nuscht, hee fält aun kjeen Mensch, am noch foadich to moaken. Daut es Gott sien Wellen, daut du heilich best. Gott sien Wellen, daut du kaust gaunz foadich sennen. Weetst du, daut jiede Sind opp de Welt, aule Beese waut opp de Welt aunjeit, fangt bloos doa aun, daut de Menschen nich gaunz foadich feelen. Dee sieekjen noch mea, dee sent nich schaftich. Ekj feel mie nich schaftich, nu go ekj doa un doo ekj daut. Okay? Ekj feel mie nich gaunz foadich, nu ran ekj doa un sieekj ekj mie waut. Ekj fang aun to supen, oba ekj doo Drugs ooda irjent waut. Dee feelen sikj nich foadich, dee wellen noch mea, dee wellen noch foadja woaren, dee wellen schaftja sennen. Oba dan, daut, wan dee sikj gaunz doa hanjäwen no aundre Dinja, toom sikj schaftich moaken, daut woat daut emma rauf, un daut woat nie nich schaufen, daut woat nie nich foadich feelen. Gott sien Wellen es, daut du heilich läfst, daut du gaunz foadich best. Oba woo schauft daut? Woo woat daut dan schaufen? Kolossa 2, Varsch 10 sajcht et: Derch Christus hab jie daut volle Läwen, un hee steit äwa aule Jewaulten un Harschoften opp de Welt. Daut sajcht, derch Christus hab jie daut volle Läwen. Derch Christus hab jie vollet Läwen. En Johanes sajcht Jesus daut, ekj kom junt Läwen to jäwen un vollet Läwen to jäwen. Nich bloos Läwen un dan jie noch daut, ekj kom junt nu daut eewje Läwen, daut jie noch mol een Dach woaren em Himmel aunkomen. Un oba hia opp Ieed mott jie daut selfst proowen uttofinjen. Un mott selfst proowen sea heilich to, apoat von de Welt to bliewen. Un dan daut eewje proowen uttofinjen. Nä, dee sajcht, derch Jesus hab jie een vollet Läwen. Gaunz foadich, meent daut doa. Gaunz foadich. Hebräa 10, Varsch 14 sajcht et: Hee haft dee, dee jeheilicht woaren, derch dän Opfa eewich volkomen jemoakt. Nich daut hee dee heilich woaren, daut dee noch, dee woaren emma heilja. Nä, daut Wuat werkjlich sajcht, dee waut heilich sent. Jesus haft, hee haft dee opp eemol aule heilich, gaunz perfekt jemoakt un gaunz volkomen jemoakt. Best gaunz volkomen, du hast daut Loch, aule, daut Loch waut en dien Hoat, waut du soo sea sieekjst voll to fellen, daut kaun bloos Gott. Daut es soon grootet Loch en dien Hoat, bloos Gott pausst doa nenn. Hast du mol soone Klotz toopjestalt, waut doa aul väle Sorten Shapes and Sizes, aule Sorten von je Ecken un Rinde Klotz hast bloos toopjestalt? Hast du mol jeprooft von eene aundre Sort Klotz, daut eene, daut latste Biet von de, noch een, bloos een Klotz fält, un dan holst du een aul gaunz aundret Biet un proowst to nenn, pausst nich nenn, woat nich, daut woat nich volkomen, daut woat nich foadich luten, daut spält sikj, daut es waut oajch. Gott haft soon grootet Loch en ons Hoat jeloten, daut bloos dee pausst doa nenn. Menschen proowen de aundre Klotz en äa Läwen nenn to stoppen. Dee proowen, veleicht, doa sent soone, dee proowen met Sind, dee proowen met aundre Frues, met Frues rom to schlopen un soo wieda. Ooda dee proowen met Alkohol ooda met Drugs, proowen daut Loch voll to moaken. Oba doa sent soone, dee proowen daut Loch voll to moaken met Oabeit, fa Gott schaufen. Dee schaufen soo sea, dee proowen soo sea heilich to sennen, kjleiwen emma ut von de met Sind mank an, aus doa Dinja passieren, dan wellen see wajchtrakjen. Doa wua daut bäta schauft, doa wua daut wudd veleicht schmacka luten, doa wua nich soo väl Trubbel wudd sennen, dan kjleiwen see wada ut, wäajen doa soo wudd daut bäta schaufen. Proowen daut Loch foadich to moaken. Oba bloos Gott kaun daut Loch voll moaken. Bloos Gott kaun die volkomen. Hee kaun, bloos Gott kaun die heilich moaken. De Dinja waut du deist, doonen die nich heilich moaken. Paulus sajcht, dee sajcht, du best heilich, wäajen Gott haft die heilich jemoakt, nu stal du die uk soo opp. Wan du woascht aunfangen soo opptostalen, daut du gaunz foadich best, dan woascht du opphieren, Dinja to sieekjen, waut die woaren, waut die jleefst, waut die woaren erfellen, oba nich woaren. Okay? Soo, näakjsta Varsch, wua ekj en Hebräa 10, Varsch 10 sajcht hee noch: No disem Wellen sent wie een von aulemol jeheilicht derch daut kjarpaliche Opfa von Jesus Christus. Aule, like, fa emma. Best jeheilicht fa emma derch Jesus sien Opfa. Best gaunz voll. Hee haft sikj gaunz hanjejäft. Jesus jeef sikj nich bloos een bät no die, hee jeef sikj gaunz han no die. Gott kjeem no de Welt un jeef sikj gaunz han. Hee jeef aul siene Leew, aul siene Jnod, aul siene Heilichkjeit, haft hee sikj, aul siene Jerajchtichkjeit, Aul siene Schaftichkjeit, waut Gott haft, aules, waut hee haft, haft hee sikj jejäft. Hee haft sikj nich bloos een bät jejäft no die, haft die nich bloos een bät jejäft, om daut Loch haulf voll to moaken, ooda äwa mott du voll moaken. Nä, hee haft sikj gaunz jejäft un daut Loch wort gaunz voll. Doa kaun nuscht mea nenn, doa kaun nuscht mea, doa kaun kjeena mea Heljedoag opp dien Läwen nopp, om daut du woascht volla woaren. Daut es goot toom Heljedoag han, mie jeit daut scheen, daut es goot toom een Dach auf han, toom waut aundret doonen, aus bloos schaufen. Oba daut es nich, waut die woat bäta moaken, waut die nich een bätra Mensch moaken. Wan du jleefst, daut du een bätra Mensch woascht, wan du daut soone Heljedoag brucken un soon Dach nich schaufen un daut Heljedoag fieren, oba enne Städ daut opp goone junge Menschen opp Gaussen supen, jleewen, dee han een Heljedoag jehaut un sent bätre Menschen. Un daut schauft nich soo. Gott haft die aul gaunz heilich jemoakt derch Jesus, eemol fa aulemol. Du kaust et nich wieda schaufen. Okay, hia sent noch mea Varschen. Paulus deit de Galata sea woarnen wäajen irjentwaut. Un hia es 3 Varsch 1, sajcht hee: "O Galata, woo hab jie soo weinich Venunft? Wäa haft junt beseibet?" Beseibet meent daut bie witchcraft. En dise Tiet, daut nu krakjt de Tiet en de, wua Halloween, ooda Heljewien sajcht daut opp Dietsch, Schuwnacken, waut kaust du noch aundret dietschet Wuat kjennen von Halloween? Ekj jleew, aule Dietsche weeten, waut meent Halloween, okay? Menschen haben aule Angst, dee wellen utkjleiden von daut, wellen en Hus foaren dän Dach, de Lichta aule utmoaken, un wan ekj han, sellen de Kjinja, sellen doa hankomen, de Kjinja schlemmen. Han Angst, doa woaren beese Jeista en daut Hus nenkomen, dee woaren de Däa opmoaken. Han Angst fa dän Pumpkin, wäajen doa woaren beese Jeista mank sennen. Okay, daut es krakjt daut, waut Paulus woarnt von de Menschen, de Christen, dee han soo Angst fa dise Däa, dee fieren dolla dän Sotonsdach aus de Welt dan, wan de Welt weet nu nich mea, waut dän Heljedach, weet nich mea, waut Halloween meent. Okay, weetst waut, de Christen weeten selfst uk nich, waut Halloween meent. Doo mol daut Wuat oppkjikjen, waut daut werkjlich meent, daut Wuat. Okay, okay, daut es enough von Halloween, ekj well nich mea von daut hoolen, oba mie es et bloos soo wundavoll, daut de Menschen, dee, mie wundat daut, daut de Menschen doa grulen sikj soo, un dan kjikjen see soo väl dolla no daut, dan han see sikj gaunz von Gott fuatjedreit, gaunz von Jesus fuatjedreit, wan, dan wellen see de Menschen sea bewoaren, dee sellen von daut fuat bliewen, sellen von daut fuat bliewen, wan daut von beese Jeista un soo wieda. Paulus sajcht, wan doa soone Menschen doa sent, dee sajen, von daut, motst daut, motst daut doonen, dan daut woascht een bätra Christ sennen, dan sajcht, daut es Sotonslia. Daut es eene Lia von beese Jeista. Wan dee sajen, du kaust dit un daut nich doonen, wan daut sent bloos Menschenräajlen, sent bloos Menschenräajlen. Okay, dee sajcht, wäa haft junt beseibet? Wan von daut Kapitel sajcht hee, doa sent Menschen, dee hauden Jesus aunjenomen, wieren Christen jeworden, jleewen, Jesus haud an de Sind betolt, oba dan säden see, nu motst du die noch loten beschnieden, daut du gaunz heilich best. Motst noch disen Heljedach han, om daut du een werkjlicha Christ best. Wan du nich die latst beschnieden, best werkjlich nich een Christ. Daut es krakjt soo sennen, Jesus haft nich jenuach jedonen. Du motst noch mea doonen, om die halpen, motst Jesus halpen, om die selfst heilich moaken. Okay? Dan sajcht hee en Galata 3, Varsch 6: "Soo wia daut met Abraham, daut dee jleewd Gott, un daut wort am aus Jerajchtichkjeit aunjeräakjent." Dee jleewd Gott, waut Gott säd, daut wort am wia Jerajchtichkjeit aunjetieekjent. Du best jerajcht, du best heilich, wan du jleefst, waut Gott sajcht. Un waut sajcht Gott? Daut Jesus haft de Sind aula betolt. Jesus haft die gaunz foadich jemoakt. Hee haft sikj gaunz jejäft, haft dien Loch gaunz voll jestoppt, haft daut krakjt de rajchte Klotz fa dien Läwen, waut du nu sieekjst. Jesus wia de Klotz, waut die foadich moakt. Hee wort twei jebroaken aun daut Kjriez, daut du kaust foadich woaren. Hee wort Sind. Een gaunz heilja Gott, een heilja Mensch, waut noch nie nich oajch wia. Hee wia gaunz erfelt, hee wia gaunz foadich, wort Sind. Hee wort Sind, daut du kaust heilich woaren, daut du kaust foadich. Hee wort twei, daut du kaust foadich sennen. Un daut es fa een un aulemol passieet. Un daut kaust du nich noch mea schaufen, om daut wada foadich moaken. Daut es de goode Norecht, daut du best gaunz erfelt. Du best gaunz erfelt von Gott. Doa fält nuscht mea, best gaunz heilich. Nich daut du proowst die noch heilich to hoolen un proowst soo wiet von de Sind wajch. Ekj kaun mank sindje Menschen toop sennen un mie nich grulen, daut dee mie woaren schwiensch moaken. Wan Gott haft mie rein jemoakt un doa blift de Backen nich mea aun. Daut es een bät soon Wax, waut Gott aun die neie jedonen haft met dän Heiljen Jeist, daut von de Schwiensch aun, oh jo, kjemt daut Schilt bloos auf, daut backt jlikj aun. Du best dolla erfelt aus du jleefst. Daut es waut de Menschen, ekj jleew, dee Menschen, dee han soo väl Krankheiten un soo väl schwoare Tieden, wäajen dee weeten daut nich, daut Gott an aul gaunz erfelt haft, gaunz foadich jemoakt haft. Jesus es de Klotz, waut daut Bilt foadich moakt en dien Läwen. Ha! Un daut es eene goode Norecht. Soo, ekj well die aunspornen. Denkj aun, waut Gott fa die jedonen haft. Hee haft die voll jemoakt. Hee haft daut Puzzle foadich jemoakt. Wan Jesus wia de Klotz, waut daut gaunze Bilt moakt, daut Gott die leeft. Gott haft die jesäajent met aules, waut die fält, sajcht en Efeesa 1, sajcht hee von daut Gott haft die jesäajent met aules, waut die fält. Hee haft die aules jejäft, waut die brukt fa Läwen opp dise Ieed, een vollet Läwen haben opp dise Ieed, un uk fa daut Läwen, waut doa woat komen. Un soo dank sie Gott, daut wie kjennen frie läwen un nich Angst haben fa de Dinja rom ons. Doa sent schwiensche un feine Dinja, waut doa passieren, un wie brucken nich Angst haben, daut dee woaren ons enbeflussen, wiels wie jleewen, daut wie sent soo erfelt un soo voll von dän Jeist un soo stoakj von dän Jeist, nich daut wie proowen stoakj to sennen, oba hee haft ons aules jejäft, waut ons fält to läwen, daut wie woaren de Welt beeinflussen. Daut dee woaren sajen: "Ha, dee haft waut, waut mie fält. Ekj hab soon groot Loch, en dän sien Läwen spieet sikj mie soo, dee haft, daut es erfelt. Daut Loch es voll. Dän sien Hoat es voll. Daut es voll Leew un voll Jesuntheit un soo wieda." Un hab noch väl mea goode Dinja, waut ekj well metdeelen, von een poa mea Wieed. Sent meist bie doa, meist bie 10 Wieed, oba dit wia daut Wuat heilich, daut 10 Wieed von daut Evangelium, wiels daut es eene goode Norecht. Daut es nich eene Norecht, waut du motst ieescht waut doonen, oba daut es eene goode Norecht, daut Jesus aul aules jedonen haft.